sa tead nende lugu. Uinuv kaunitar, tuhkatriinu, lumivalgeke. Tere! Meil kõigil on pulmatorte vaja. Siis saavad kolm meest õnnelikuks. Kellel on pilti? Te saate ikka aru, et see on üks ja sama prints. Mis on alja teed? Aga sa ei tea. Tema lugu. Oh, poeg, kas sa pole väsinud sellest, et kõik riigimehed vihkavad sind? Ta röövis mu armsama! Jaa, aga mulle meeldib, kui daamid mind jumaldavad. See on tema Anne. Mitte ükski neid, kes printsile silma vaatab, ei suuda tema naeratusele vastu panna. Tema needus. Tema 21. sünnipäeval kaob maa pealt armastus igaveseks. Tema süü. Aga see on ju kolme päeva pärast. Võluv prints, sul on aeg valida üks tõeline armsam ja vabastada kõik teised oma needusest. Tühiasi, suuda meid kohe ja päästa meid kõiki! Kas see tavaliselt mõjub või? Kõigi teiste naistega kuningriigis küll. Nägemist! Wow! See oli küll teist moodi. Shrekki produtsendilt. Nii siis teen kindlaks, milline neist kolmest printsessist on mu tõeline armsam. Sellest sõltub terve kuningriigi saatus. Su kuningriigil on vedanud, sest mina oskan su nende juurde viia. Me lähkume kohe! Oi, kuule! Pane end valmis. Ma tunnen end nii elus! Täiesti uueks pöördeks. Kõige nimel, mida sa armastad, aita mind! Selles võlvas muinas loos. Mis su plaan on? Tõeline armastus tuleb ära teenida, läbides kadalip kolmest võimatust ülesandest. Esiteks, läbida läbimatu org. Pea vastu! Teiseks, tõrjuda tõrjumatu rünnak. Meiega lõpp. Ah, no tere siis, te ime kauni tõiekesed. Wow! Käes! Ja kolmandaks, võita võitmatu elukas. Teeme ära! No seda ma kujutasin küll teisiti, et... Võluv prints. Võluvalt varsti.